ווי האסטו פרנסה? זאגט ער, דער פעטער שיקט דאך יעדן חודש, אבער וואס איך שיק דיר נישט קיין פרנסה, איך שיק דיר א קליין ביסל, אוי ברוך השם, זיי קומען אויס, זיי קומען אויס, זיי האבן מיר גענוג, די כולל געלט נעמסטו נישט, קען איך שוין נישט ענטפערן, איך צי זיך אן, דער פעטער, אונז האבן ברוך השם גענוג, מיין מאן וויל נישט נעמען פון כולל, ער ווייסט אז אונז האמיר א תמיכה פון חוץ לארץ, איז אפשר דא אן ארעמאן אין ירושלים וואס קען נוצן דעם כולל געלט. זאגט דער נפש חי, נו האב איך דאך אים געטון א רעה, איך האב געמיינט איך טו ענק א טובה, ווייל איך האב אים דא געטון א רעה, פון יעצט אן שיק איך שוין מער נישט קיין כולל, שיק איך שוין מער נישט קיין תמיכה, איך שיק צום כולל, זאל דער כולל געבן דאס געלט. דער נפש חי איז ארויס צו די כלים, טייטש אין ירושלים זיצט א איד און לערנט מתוך בטחון מיט א קליינע מיה, דארף נישט מער, זאל מען אים געבן, נאר זאל קענען זיצן מיט הרחבת הדעת, הרחבת הדעת ברוחניות, און לערנען תורה הקדושה, הסתפקות במועט בגשמיות, אזוי איז געווען אמאליגע תלמידי חכמים. פארציילן איין סיפור וואס האט א שייכות מיט מירון. אויך וואס האט זיך אפגעטון אין ירושלים עיר הקודש. 200 יאר צוריק. געווען א איד געוואוינט אין חוץ לארץ, גרויסע עושר, האט געהאט א פעטער אין ירושלים, א חשוב'ע איד, האט געהייסן ר' בדיה. ער איז געקומען באזוכן דעם פעטער און מיטגעברענגט מיט זיך א קליין קינד, ער האט געהייסן שמואל, און געוואלט דאס קינד זאל זיך דא ערציען ביי דעם פעטער ר' בדיה אין ירושלים, זאל וואקסן א תלמיד חכם. קינד איז געווען א חשוב קינד, דער פעטער האט זיך אפגעגעבן מיט אים שטארק. מיט יונגע מלמדים, געגאנגען לערנען תלמוד תורה.